Awen Evans ac ydw i'n aelod o gangen Merched Wawr, Ffynnon Groes. Mae nghysylltiad i gyda'r mudiad ac yn enwedig y gangen wedi dechrau nôl yn yr 80au cynnar. A mae hynny yn benna o ddan ddylanwad mam, oedd hithau yn un o sylfaenwyr y mudiad yn y rhanbarth yma yn Sir Benfro, ac oedd enw Merched Wawr yn enw cyfarwydd iawn ar yr aelwyd nôl ers diwedd y 60au. Mae bod yn aelod o Merched Wawr wedi agor nifer fawr o ddrysau i fi yn bersonol ac fel ardal. I ni yn Ffynnon Groes yn gangen weithgar ac yn gangen frwdfrydig iawn, a dwi'n credu mai trwy frwdfrydedd y gangen i ni wedi dod i gefnogi ac i hyrwyddo'r Gymraeg o fewn y gymuned. I ni fel cangen yn denu nifer o aelodau newi ac mae hynny yn cadw ysbryd y gangen yn ifanc ac yn creu brwdfrydedd newydd. I ni yn flynyddol, i ni'n darllen papur bro i'r deillion sydd o gymorth i bobl yn eu cartrefi sydd yn methu dod mas i'r gymuned. Hefyd, i ni yn darllen cylchgrawn y Wawr i aelodau hŷn sydd â'i golwg falle yn dirywio. I ni fel cangen hefyd yn hyrwyddo gwaith y mudiad yn y gymuned. I ni'n cefnogi'r eisteddfodau lleol, i ni'n cefnogi eleni, i ni wedi cefnogi eisteddfod Maen Clwchog a eisteddfod Brynberian trwy gystadlu ar gystadleuaeth cydadrodd, a mae hynna hefyd yn creu brwdfrydedd o fewn yr aelodau. Ni dim ond i ni'n cwrdd unwaith y mis, ond i ni pan fod cystadleuaeth neu paratoi o gyfer rhywbeth, mae'r gymuned yn dod at ei gilydd yn wythnosol. I ni hefyd wedi cymryd rhan yn y cyfarfod blynyddol y mudiad yn Machynlleth, lle ni wedi bod yn gwneud sketches a pethau cyffelyb. I ni hefyd yn cefnogi yr ysgol gynradd lleol. Mae aelodau yn mynd mewn i ddarllen wedi bod yn mynd mewn i ddarllen gyda'r plant a sôn wrth y plant am eu hoff lyfrau. Eleni, i ni cyflwyno cwpa i'r ysgol gynradd i'r dysgu blynwyddyn 6 sydd wedi gloywi yn y Gymraeg. Ac mae hynny hefyd i ni, yn bersonol ac i'r gangen, yn cefnogi'r ysgol, a dangos i'r ysgol fod na gefnogaeth tu allan gyda nhw. O'n ran ni yn bersonol, dwi'n gyn ysgrifennydd y gangen, sy'n ysgrifennydd y gangen am gyfnod o 10 mlynedd, ac yn fwy diweddar fi llywydd y gangen eleni, ac ynghyd â hynny dwi wedi bod yn llywydd y rhanbarth am y 2 blynedd diwethaf. Bethan Picton Davies yw'n enw i, a mae'n bleser o'r mwyaf dy fi i gefnogi'r ymwebiad o ran Merched Wawr Ffynnon Groes ar gyfer Awen. Mae gwaith Awen o fewn mudiad Merched Wawr a sawl mudiad arall o fewn y gymuned wedi bod yn frwdfrydig tu hwnt. O fewn Merched Wawr, o'n i bai am Awen, fydden ni ddim wedi cael y ffrindiau a'r gefnogaeth dwi wedi, i fi symud i fyw i Sir Benfro, tua 80 y flynyddoedd yn ôl. Mae Awen yn ffrind mynwysog i fi ac wedi bod yn denu fi i fod yn aelod o'r gymuned o fewn Ffynnon Groes ac yn ymestyn i Eglwys Wawr. Mae gweithgareddau Awen yn gwneud gyda'r cwmni drama Mochyn Du, ble mae hi yn rhagori fel actores yn yr iaith Gymraeg. Mae hi dyniau hi hefyd fel blaenor yn capel Brynberian, lle mae hi a'i holl oedfa, yn arwain oedfa mewn yn y capel yn mor broffesiynol. Hefyd, mae Awen yn un sydd wedi bod yn gefnogol iawn i Ysgol y Gymraeg Preseli ac i Ysgol Eglwys Wawr. Yn mewn bob agwedd, yn gymunedol, yn hybu'r iaith i'r plant ifanc. Teulu ifanc gyda'i hunan ac wedi bod yn gefnogol iddynt hefyd. Un o ddeddardebau arall sydd gyda Awen yw fod yn gefnogol i'r mudiad y ffermyr ifanc yn Eglwys Wawr, yn gynaelod
gweithgar ar gyfer y Gymraeg. Mae Awen wedi bod yn gefnogol iawn i'r clwb yn bresennol ac am llawer y flynyddoedd. Mae ei chanmol am ei gwaith i gyd yn cwmpasu fod yn gyhoeddus wedi bod yn o fewn y mudiad ffermwyr ifanc sydd yn arwain i Awen i fod mor lwyddiannus yn ei nifer o swyddi o fewn Merched y Wawr, yn gyn-lywydd ac yn llywydd y ranbarth ac felfinnau yn lywydd ar hyn o bryd. Mae Awen o hyd mynd i fod yn un allai droi ac yn gwybod fyddai'n cael y gefnogaeth ar bob achlysur, bob tro. Mae'r mudiad wedi rhoi nifer o gyfleoedd i fi yn bersonol, boed e'n acto neu datblygu yn hunan fel person. Ac dwi'n credu bod hi'n bwysig iawn bod ni fel aelodau o Merched Wawr yn dod at yn gilydd i gymdeithasu, achos mae y cefn gwlad yn gallu bod yn le unig iawn, ac dwi'n credu bod hi'n bwysig iawn bod ni yn dod at yn gilydd, a dwi'n teimlo bod hynny wedi nisgogi i fel person i weithio gymaint yn ni yn galetach dros y mudiad ac i gefnogi'r iaith Gymraeg yn gymdeithasol.